Nyob zoo, hnub no kuv tus kheej xav coj peb los sib cog kawm Vajtswv txoj lus ua ke, muaj lub ntsiab lus hais tias ua li yus hais. Zaj ntawm no yog kuv qhia lossis tham rau cov thawj coj. Kuv yuav qhia nyob rau hauv Vajtswv txoj lus, hauv Lukas tshooj 22 nqe 39 txog rau nqe 46. Vajtswv txoj lus hais li no hais tias, Yexus tawm hauv lub nroog mus rau pem roob txiv ntoo roj, raws li nws ib txwm mus thiab cov thwj tim nrog nws mus. Thaum lawv mus txog pem, Yexus hais rau lawv hais tias, Nej yuav tsum thov Vajtswv, kev sim siab thiaj yuav ntxias tsis tau nej. Yexus txawm ncaim lawv mus nrug deb kwv lam li txawb ib ncua pob zeb, thiab nws txhos caug ntua rau ntawm ib sab pob zeb thiab thov Vajtswv hais tias, Txiv, yog koj pom zoo, thov koj muab lub khob no tshem ntawm kuv mus. Txawm li cas los koj tsis txhob ua raws li kuv lub siab nyiam, tiam sis ua raws li koj lub siab nyiam xwb. Muaj ib tug tim tswv ceeb tsheej tshwm los rau Yexus pom thiab txhawb Yexus lub zog. Yexus nyuaj siab kawg nkaus, nws haj yam siv zog thov Vajtswv heev. Nws tawm hws zoo li ntshav nrog rau hauv av. Thaum Yexus thov Vajtswv tas, nws sawv mus rau ntawm cov thwj tim thiab nws pom lawv tsaug zog tas lawm, rau qhov lawv nyuaj siab heev. Yexus hais rau lawv hais tias, Ua li cas nej yuav tsaug zog ua luaj? Nej cia li sawv thiab thov Vajtswv, kev sim siab thiaj yuav ntxias tsis tau nej. No yog lub sij hawm ze uas Tswv Yexus yuav raug ntes coj mus ntsia rau saum ntoo khaub lig. Tswv Yexus thiab nws cov thwj tim tau nyob ua ke pem roob txiv ntoo roj. Thaum lawv nyob pem roob txiv ntoo roj, Tswv Yexus hais rau cov thwj tim hais tias, kom lawv yuav tsum thov Vajtswv, kev sim siab thiaj yuav ntxias tsis tau lawv. Hais txog kev thov Vajtswv, Tswv Yexus tau hais ob zaug rau cov thwj tim kom lawv yuav tsum thov Vajtswv. Zaum ib yog ntawm nqi 40, zaum ob yog ntawm nqi 46. Thaum Tswv Yexus hais kom cov thwj tim thov Vajtswv, nws tus kheej los yeej thov Vajtswv ib yam thiab. Vajtswv txoj lus ntawm nqi 41 txog 42 hais li no: Yexus txawm ncaim lawv mus nrug deb kwv lam li txawb ib ncua pob zeb, thiab nws txhos caug ntua rau ntawm ib sab pob zeb thiab thov Vajtswv hais tias, Txiv, yog koj pom zoo, thov koj muab lub khob no tshem ntawm kuv mus. Txawm li cas los koj tsis txhob ua raws li kuv lub siab nyiam, tiam sis ua raws li koj lub siab nyiam xwb. Vajtswv txoj lus ntawm Lukas tshooj 22 nqi 39 txog nqi 46 no tau hais txog Tswv Yexus tau ua ib tug qauv rau cov thawj coj tau xyaum. Tswv Yexus tsis yog kom cov thwj tim thov Vajtswv xwb, nws tus kheej los yeej thov Vajtswv thiab. Tswv Yexus tsis yog ib tug neeg uas pheej kom lwm tus ua, tab sis yus tsis ua ib yam dab tsi li. Yam twg Tswv Yexus hais kom cov thwj tim ua, mas yam ntawd Tswv Yexus tus kheej los yeej ua thiab. Peb yog ib co thawj coj, peb yuav tsum tau xyaum Tswv Yexus tus qauv kev ua thawj coj. Thaum peb kom luag thov Vajtswv, mas peb yuav tsum tau thov Vajtswv ntawm peb tus kheej thiab. Thaum peb kom luag tso siab rau Vajtswv, peb yuav tsum tau tso siab rau Vajtswv. Thaum peb kom luag ntsia ntsoov Yexus, peb tus uas yog thawj coj, peb yuav tsum ntsia ntsoov Yexus thiab. Ntau zaus yus kom luag thov Vajtswv, tab sis yus yog ib tug thawj coj, yus twb tsis thov Vajtswv. Ntau zaus yus kom luag tso siab rau Vajtswv, tab sis yus yog ib tug thawj coj, yus twb tsis tso siab rau Vajtswv. Ntau zaus yus kom luag ntsia ntsoov Yexus, tab sis yus yog ib tug thawj coj, yus twb tsis ntsia ntsoov Yexus raws li tej lus uas yus txhawb luag. Yog li ntawd cov thawj coj txhob hais kom cov ntseeg ua yam uas yus twb tsis tau ua. Yam twg yog yus ua lawm, yus mam li hais kom cov ntseeg ua, pawg ntseeg thiaj li yuav mus tau deb, vim rau qhov cov ntseeg tsuas ntsia ntsoov yus ua tus qauv xwb. Cov ntseeg yuav tsis ntsia yus lub qhov ncauj npaum li lawv ntsia yus tes hauj lwm. Peb yuav tsum tau xyaum Tswv Yexus tus qauv kev ua thawj coj. Yog peb ua li Yexus ua, ces peb yuav mus tau deb li nws mus. Zaj uas kuv coj los qhia muaj lub ntsiab lus hais tias, ua li yus hais. Los xaus li no xwb, ua tsaug ntau.